ya 2016, wananyasi wa Dahani, mafundi watru, jimla yaho wa Lyon kamili, ha uwakala waho mdji wa Lyon. Ne jimla yaho wandru ikao wahandze siasa yahe ntsi. Ngarishukuriyao omdjo haho harimwa omdji unu, nasi ngarihombeleyao mdjo mwema na fikira ndjema za baliya emasiwa. Kauramba ukaya etarehi yahe salle inu, pvadja wandru wayili wa kisiasa waka opposition wahe Sénégal, wo wayili watsoruma. Sa pvadja Abdoulaye Wade, tawala Sénégal, ne mwananya wa pvili yadja pvanu, wontsi piya wafanya le bundjilo pvanu, wontsi piya watsotawaliya harimwa Sénégal. Nge yapvo ngudjo djeliya, udinge endziya wananyasi wao waidunga, ngwadjeliye ike ze fikira zahaho. Rionao ukaya, zimbwana zahaho ndo umma wahe Komori, ngariombao utsiredjei dingoni, esa relewo ukaya, wakati wenda harimwa e candidature inu, udjo djo badili fikira, wende iho ziliyao. Na ngaridjuao ukaya, wadjo hutadjiya, sha randzi ze faliki zahaho za kisiasa kazitsu lolana, ne zili wakati ri zambwao zinu, hwamba ngore bakisho watwaniya wahe ntsi ili udafiu izo Wakomori wandzao. Inge kwezi, mdji mtukufu wa Lyon, wauvoshilao marahaba, rihwambiyo ukaya pvanu mdji wa Lyon unu, unu ndo mdji wabakisha ne demokrasi, ne siasa. Sa ngwadjela uka udja pvanu, karitsina raho zisazo. Na wananyasi walo mahala ni hundrwa djina pvaha ngwandzo wendjeze corruption ilo harimwa yentsi. Esa ngapvo mabavu yahe Farantsa waamrishao wandru wa siasa, ikao wadja pvanu ngwafanyao mabundjiliyo, wake hamba ngwafanyao amani. Na kwezi wo ngari karitsu halalisha, hauka ngudjo renga arinike sha ngudjo kaika hawaswili nge ladhimu ende yarenge yala ko ladhimu yalekeze ntsi. Yapvo yetsi masulaha nezo mengoni neze ndrongoo ikao wandru ufungwa wontsi dju pvanu ndo uka unike mndru mba hindru ya uvoti. Na ririkopeye yentsi inu. Nge kwezi, tsina ukamle, wananyasi wa Dahani, hama ndeheli zambwa pvanu, ye mndru watwaniya, na tsiba, wakati hayi crash ya avion ila, na wananyasi, ma intellectuels, walo na association pvanu, wakati avion yahawa, wadjisa ze association zahawo, hahundra ze conseil général, ili wahundre mapato yahawo wayenshi. Ye mwananyasi wa Dahani, harenge stylo sha nde yahahe ili yaunishiye Wakomori ze kweli zahusiana ezadjiri harimwa avion. Nge, narihombeleyao ukaya ze ndrongoo wanambia, zahe faliki yahaho. Faliki ya diaspora. Waka hamba ukaya, eze ndrongoo za mwando ndo msomo. Esa hamba ukaya, hena mndru ulo pvanu, walo Komori, harimwa privé. Apvo maesha ngapvo nguzao pvanu katsudjo fanya projet. Ye ulo ye Mwali, upvehwa Bushini, upvehwa Maurice, hamba ngudjo wana nizo ze lopitali zike ndjema na matwabibu wema. Harudi harambiyo ukaya, ye maesha ya usiku yahe Mkomori, nguombo Mwenyezi Mungu eka hawaswili, yayenshi hena usiku. Yapvo iyo hafadhwi yahe mwanadamu yenshio harimwa ye Farantsa inu, yayenshi ndo, hauka ya 95% nguyenshi ha udziro, he maesha lo Komori, randzi éducation, randzi santé, randzi omyeshi ya usiku, haukaya hena sha ulo mwade, pake mapesa ale hunu Farantsa, iyo mengoni neze ndrongoo rimombelao dua, yadjeliye, yawaswili, yalekeze ntsi yahatru, nge yawo mdji wa Lyon, ngwahunikao bahati ndjema, nasi ngariombao ukaya uwaswili, utowe ntsi harimwa pvahanu wo ndziro uliyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba. Kwezi, baada rashiliya enu zatru adili, mwasi yakawasha marahaba ya unesa, mbapvi pvezo matsuwa hii siasa, hii namna idjiri masiwani. Wananyasi ka wahudhuria pvanu, besi ngapvo wananyasi ka wadjuzisa ukaya salini yo nyindji nasi. Ndo handza ridjo ukaya grâce yaho wanasho hatru wadzadze hatru wahe syndicat rénové, ndo washinda watsahe salini inu. Epvanga pvo hena mndru ikao ngudjo kana muhimu wahe salini inu hirumia, eka haono wadzadze hatru wao, ngwadjo shinda mtsashiye salini inu, eka Mwenyezi Mungu hapvendze. Marahaba. Epvanga pvo apvasa ngarikaribisao e secrétaire général, ili yadje yaonese umuhimu wa leo uripara pvanu kwezi. Tafadhali. Tengwe djitukufu, assalamu alaikum. Mimi mwana hanyu na hima pvanu. Windji wa hanyu kwezi ngwandambuwao. Wa ima ngamdjo djiprésenter ha ufupvi kwezi. Iparwa Mohamed El Arif Saadi. Nizalishane ho mdjini Sima ya Washili. Nana midji mindji yahe Washili tsena, ikina Sadani ya Washili. Tsihundru bahati, omdji unu, omdji wa tarehi nami, omdji wa tarehi ni président wahatru. Président wahatru hadja Farantsa, handani ya 1976, na hadjiliya ho mdji mtukufu wa Lyon. Hafanya maha mili wa nusu hunu ya misomo, baada yapvo hende Marseille. Wangu ibahatisha, tsidja hunu Farantsa, tsidjiliya ho mdjini Lyon, kuza l'an 2000, tsifanya maha mine ho mdji wa Lyon, yetsika u, ohenda zangu Paris. Apvo ngwe yapvo suwaili, tsa inu Mwenyezi Mungu hayumbuka ya, riparisana Farantsa, karidjaka udjulana. Sasa Mwenyezi Mungu harikusudia, ridje pvanu leo, ridje rike ndasi nanyi, rimonisheni ze fikra mshindzi zahe parti Refaid Comores. Tsirende ha mwandzishi wahe parti Refaid Comores, rangu 2015, wakati Ahmed Wadani yadjipanga yakahenda harumwa ze élections présidentielles. Tsibakisha rangu yapvo, ndja raha ndja baliliwa. Apvo ngwe kwezi. Tsihimi pvanu ha mada ntsashi. Ukaya wandru wakaudja pvanu kwezi, owendji, riwapara, wadje waishiliye ze fikra za président wahe parti Refaid Comores. Wa ima ha ufupvi, ndo uonesa omshindzi ne position président wahatru yadjihundrao Komori ye makati yanu. Baada yafanya maha 40 takriban hunu Farantsa, ha décidé ya sihe Komori yende yafanye siasa Komori. Hende habahatisha harumwa ze voti za maprésident kadja votewa. Hadjodjuwa usaruha, yadjeza he Farantsa, yadje yarengariye, yake harumwa ye masterehi ya unauhunu. Hau hadjodjuwa ufwariya ye sirikali, yandjiye harumwa ye sirikali, yafanye hazi nde inawa. Ima, hafanya shuwa ndziro, ikao wandru wendji, wandru wendji wamwambiya ukaya ngofanyo erreur, na ndo djirenda ukaya we opposant wahe sirikali. Wa ima ha assume, elera rizamba winu, makati rilo na winu, opposition, kana habanda yewa yedje, en tout cas, harendeha, nde kina wandru ikao, ngwao kinyume ne yezi, ngwao kinyume ne politiki ya Colonel Azali Assoumani. Apvo ngwe, yapvo kadjatsunguwa mbi na mwangu, na ndo ukubali yakabili yake opposant wahe sirikali wa ima yake opposant wa urongowa. Uka ngapvo wandru ikao ngwao ma opposant, hau kwatsi harumwa ye sirikali, no kwatsi urongowa. Yeye harenge ye risque ya ukaya, kayiri yarongowe, yambe ezikiriyo, yambe ezitsokiri. Hauka kena ukiri, harimwa ntsi pvaliyo demokrasi, wandru pia watsoenda wafanye hazi harimwa ye sirikali. Lazima haina ntsi pia itsokao, eka ngapvo sirikali, ngapvo gouvernement, wake wandru ikao ngwao kinyume ne gouvernement. Kedjadjo kiri harimwa ntsi ilo na malideri shihwi na shihwi, wandru wake fikira ndzima. Na weka wandru pia wende wafanye hazi harimwa ye sirikali, apvo wandru ngwao fikira ndzima. Apvo ngwe, tsi ndo uka nge kinyume yahe sirikali ya Colonel Azali Assoumani, wa ima nguzambo, harimwa ze micro, harimwa ze meeting, wananyasi animateur haonesa mabundjilio ilo yafanya, ilo yaruhusiwa yafanya, ilo yatsuruhusiwa yatsufanya, wa ima ye hwandziha, harimwa ye ma journaux, hata o mois octobre, ha décidé, hatowa journal iparwao Espérance, ikao e titre yahe journal iyo ndo ukaya yatowe ze fikira zahahe harimwa ze assises zidjoka ufanyishiha, eka ngazifanyishihao haukaya ngaridjuwao e balbala iliyo harimwa ze assises. Apvo wandru wamba ukaya, apvo yatowa fikira zahe assises, yapvo nge harimwa ye sirikali, hauka ye sirikali ndo organiser ze assises. Non. Hotowa ze fikira zahe ze assises, ndo ukaya ye mwanantsi, na ze assises yambwa zila national. Donc apvo hena mndru, ngena droit yatowe ze fikira zahahe. Haizo kwezi, tsina wandza nikemle hakuu. Hatimize makalima yahangu, ngamdjo onesa ukaya, ngapvo wandru wadingo hamba ukaya e parti Refaid Comores, raha kaitsina wandru wendji, raha kaitsudjulwa, ne score wafanya harumwa ze élections, tsi score ikao ibidi wandru wao waamini e score iyo wakena parti. Ngamdjo hamba ukaya, sontsi pia ngamdjuwa ukaya, e dini ya kiislamu, ikao leo iri waswili, na nde ilo indji harumwa ze dini zahe dunia, iyo itswandisa e mtrume wahatru Muhammad swallallahu alayhi wasallam, ikao hakaya wayedje, ikao hafuliwa bwe, ikao hadungwa ho hawo. No Mnyezi Mungu pvo yamumbia ukaya ye nde mtrume wa mwiso, ye dini iyo yende hata iri waswili leo. Apvo ngwe kwezi, wanashama wahe Refaid Comores, ngwaona twamaa ya ukaya, insha Allah, heze fikira, ne nia ndjema, raisi wahatru, Ahmed Wadan Mahmoud, yazibalia, insha Allah, usiku ngazidjoka majoritaire harumwa ye ntsi yahatru kwezi, ariziombeao. Haizo, hatimizi yeka score yo utsonga, mndru hambwa yatsirongowe ba hafanya score ntsashi, ngamdjo sheleza mbapvi ntiti kwezi. E sirikali iri romao, e prezida wahao, haka prezida maha mfukare, habakisha pvondze maha 10, haredjei. Hende hakana madepite waili, harumwa ye assemblée, kuonga pvo kuo hamba ukaya, hakana mdzima wa nusu, shikadja kana maili. Idja hata waili wao, pvadja mdzima haroha. Apvo bakisha, wola pvoko wandru ma adversaire wahamba ukaya, ye wa nusu ya député. Ani, ha ukaya CRC tsi nde wamvoti pia. Yapvo président wahe daula, katsina majorité ho assemblée. Ritsidiwaze ukaya, Colonel Azali Assoumani, hadja wa raru harumwa Ngazidja, hakana 16%. Ritsidiwaze ukaya, hasaidilwa ne parti Juwa, wende wafanya 41%, sha kwadjafanya 50%. Yapvo kwezi, eka score, eka nombre, yo uziya mndru yatsike na droit ya urongowa, ya hwamba, yapvo kedjakabidi Colonel Azali Assoumani yadopve haluwa à l'Assemblée nationale, parce que yapvo kedjakabidi idovotewa. Na ngaridjuwao ukaya, ye upveha, tsena ye pveha yo votewa. Yapvo ngaridjuwao ukaya, e score ya président wahatru, e score yahe parti yahatru, kaidjarimeza, na ngariaminio ukaya, lila lika uvuwaza, na ye mavuna ngayadjo hudja, insha Allah. Apvo ngwe kwezi, kabla nidjatimizi, baada tsishukuria, le tsengo mahudhuria pvanu kwezi, ngamdjo ni tafadhali, ngamdjo ni kalia radhi, nishukurie e mwanama Badawi Maesha, ikao nge udingoni ho kwezi, woyi nde directeur de coopération wahe ili ya Ngazidja. Woyi shiya uka ngasina ye bundjilio linu, hafanya utukufu wa udja pvanu, yadje yarishahire. Djo ha kwezi wanama, wandru wadjo kaya, ukalia uhishiya uka ngasina mwana no unu, yufanya fahari. Woyi nde directeur wahe coopération yahe gouvernement ya Ngazidja kwezi. Marahaba mendji. Baada yapvo kwezi ngamnikwe mwanama animateur, wendelee ne programme kwezi. Marahaba mendji, ahsantum. Kwezi baada radunga e makalima mufidu ikao kadjaka mendji hakuu yahe secrétaire général wahe parti Refaid. Karitsula tsa wakati waka mdjoka leo mfumbili, leo ndo suku ikao, ini mndru andza préparer mbapvi za service za agenda zini maudu. Ngarimkaribisao Eva Mana, raisi rifikirio kaya zifikira yazitrende yangazidjo waswili ho renda wiho, insha Allah. Bwana Mahamoud Wadani yadje yatekeleze zifikira ikao ndizwao nao, ukaya idjo ladhimu entsi yahatru ipva usoma urenda kwezi. Tafadhali, Monsieur Wadani. Watukufu wajamalifu, Watukufu wajamalifu. Karibu, Haji, karibu. Karibu, karibu. Haji. Watukufu wajamalifu waho mdji wa Lyon, mwatsanganyiha pvanu ha mme ha mshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Rahmani Mwenyezi, ohaho wendo Mwenyezi, we warandiha ze mbingu izo wandzao zo nyangu. Ngari upvamao, ngari udjaliyo, na ngasi djumwa utawakali, hauka le dzina lahaho wendo Jalali. Mngu naridjaaliye ze dua zahatru zike kabuli, Komori unishiye harumwa ye dunia kamili, ha heri, insha Allahu taala, ya Rabbal alamin. Yanu nde makalima daima, makalima ikao yapangiwa ni mtaalamu mdzima, ikao ngena mo mzalihane harumwa mdji wa Ndzuwani, harumwa ye Bambao. Mengoni mwe mashairi matukufu yakauheziwa wake watiwa heyezi wa Mongozi Ali Swalihi. Tsitsaua nenge makalima yanu, daima yadobuwa emikontsi yahatru, re ya kindani, re ya pvondze, hapvo yakaya ngandisao ha Mngu, yahisiza ha Mngu. Randzo mwando, emwinyi upanga emakalima yanu, ikao riyarenge, riyafanya djimbo, ritriya ze ala, si utrende ridokaza le djimbo refurahi omo wahatru. Haukaya pvafanyiha utaalamu wa henda mno. Iyo nde mana mwaishiye makalima yanu. Watukufu, hama nde namna razamba pvanu leo usiku mtukufu wahatru sisi Islam, razaliwa Komori, hauka mwanadamu ye uzalwa, ye uhufa. Apvo nge Mohamed Taki Abdul Karim hafariki dunia masihu ya leo, helo ha kizungu, ika nde masihu yahe le 5 novembre, mshelewa le 6 novembre 1998. Basi ngamdjo hundru husu na nise yapvo, ha ndrongoo ndraru hondra nne. Ilazimu zike wadhwihi, zipvenuhe, pvatsina urandratsa wo ulime. Eya handani, le gashi mlishiyao bo wa Komori, ne gazi. Mohamed Taki Abdul Karim nde yalipvenuwa handani. Pvadja kompanyi ikao idja nkado mbili Komori, yalawa Marekani, harimwa ye daula hauka Marekani zila États zindji, nde État ya Texas. Ye kompanyi yo idja handani ngasi harimwa ukutuzi. Wadja wamwambia raisi ye makartasi ngayo yapvo. Ya ukaya ntsi yanyu inu ngiyo na gashi na gazi. Wabali yenu shamba wo cartographie. Wadja wamwambia raisi. Raisi hawamba ukana mwende mredjeyi, ba ngamono le balani undali. Warudi waredjeyi. Ho redjeyi, raisi hamba uka apvaha ngamumnikono wandru wa hydrocarbures, wakati we yakaenesa hydrocarbures. Colonel Mdadabi, Mahamudu Mdadabi, Mngu namrehemu. Ngamdjo ufanya hazi, nyinyi le shirika la hydrocarbures, ze dossier ngizo yapvo, ngamina yakini ukaya kazidjalatsiwa. Ngapvo rilo nizo. Apvo nge lazimuo, nawo mwambia Taki namna ndro. Wamwambia ukaya nge ladhimu. Inu ya luhakizu kwamba ude ze frontières, ani nde mipaka ya hanyu na Mozambique. Andzo mipaka iyo ifanyiwa. Ili mtsidjo kana mvurano wa hanyu na Mozambique. Tsi hale apvo Taki halala dongo. Hafariki. Apvo nge ladhimu. Ba mengoni mwa ze taabu zilo harumwa entsi yahatru. Wandru kwatsiko ukana raisi, kapvatsi wandru washindo wa damfi, izo e raisi yafanya, au yadjwandza afanye. Sha nge tsiko uka hama eni ya hadja, pvala ngumbo duna ya hahe, entsi kedja paroka. Apvo nge ladhimu mnambuwe, nenu udjoka uhana, yambe zo ndrabo, na mtsoenda ho hydrocarbures, ba mi no kaya, ze archives ngizo yapvo. Eka kazidjo wa hydrocarbures, ngapvo sisi rayeha, ridjo uzitowa usiku. Djadi ya handani. E ya pvili yahusu Taki. Nyontsi pia mwishi amba Taki hozwe code 269 ila yo telefoni. Yo sabuzi. Na mi ngamwambio na mtru wa taliki. O wakati wandru wa wala wandru wa hadja. Wadjiliya l'hôtel Holiday Inn. Ilo karibu na Gare de Lyon. Tsiparwa. Nende na uno wandru wao. Nano waniparo ngwa unamo. Nao ngamwambo ngwadjo wangalaze video zinu. Ba maudu usiku ngaridjo vumbe madzina hao. Mimi tsamba ntsina udjo ukantsi. Ngamdjo mwandzishia raisi. Ya ukaya, ze ndrongoo zinu zipveho parlement. Tsene tsimwandzishia. Randzi yapvo wandru wauwa nene nkodo, sha mdjo wavumbe madzina, eka wao no video wadjo udjidjuwa. Almuradi ye code uziwa, sha Taki kadja wayi yandiso renge mapesa bo wa Komori. E wandiso renge mapesa, ndezi ya Azali Assoumani. Ye code 269 yuziwa. Sabuzi, Taki ya yozi. Sha kadja wahi yaone faida yahayo, reka yo ndjema, reka yo mbi, e udjo yamba, ndezi ya Azali Assoumani. Hauka hata gouvernement intérimaire, ani wala warenge place yahahe baada Taki yafa, kwadja wahi. Yo ya pvili, lazima ikenyi pvenu ufu usoni mwanyu. E ya raru, nanyi nambwe mashisho mwishiye ndro. Nambwe mashisho mwishiye ndro. Nyi mrenga Facebook mzitiye ndro. Haukaya Taki hafu. Ye 40 kedja pvira. Chef d'état-major waho wakati uwo ye uparwa Azali Assoumani. Haundjiliye ma officiers ne ma sous-officiers. Ye 40 ya Taki kedja sa ya pvira. Naye chef d'état-major hondjiliye ma officiers ne ma sous-officiers. Hawamba uka nge lazimu renge ezi. Wandru washanga. Mwanajeshi wakao. Pvaka wararu wamdjibu. Madzina yao ngamyavumbulao leo ba ngwa unamo. Ngapvo mwananyasi. Wakati uwo, mbwese haka lieutenant, au lieutenant-colonel. Uparwa Abubakari Mze Shehi wa Shimoroni. Hamdjibu Azali Assoumani, hamwamba uka chef d'état-major, karina udjo urenge hezi, no ngapvo dasturi ya daula. Ewa pvili, bwese wakati waka capitaine. Ye uparwa Zaruki Izudin, mwananyasi Mshindzuwani, hamdjibu Azali, hamwamba uka karina udjo urenge hezi, No ngapvo sharia sha kidaula, she hatsuke kala isi hafu, ngapvo mndru ya lazima arenge dhwamana. Ye wararu, ye uparwa Mohamed Salim Amiri, ikao nge général leo, Salim, mwananyasi wa shi Zahadjula Hambu, wakati uwo mwese aka capitaine. Sha leo nge général Salim. Hamdjibu wa mama uka chef d'état-major, karina udjo urengazi, na karina ukandawe. Amba ngandzo mwelewe, bo Komori. Ya ukaya kudeta ya Azali, isho nde shida sha handani. Ila kudeta ya ipanga, ya ipanga ne adui watru wa handani Mfarantsa. Pvanu hadja halipviwa na zidjana, baada renda Bushini, ili wadjuse fidjo karo wa Ndzuwani, ngwao harimwa hatwari ili yadjo urengezi. Na mshahidi zizo, ya uka ngasi ho Palais du Peuple, ngarifanyao ye tahtima ya kidaula. Na Azali hatromboleziwe shaya, ya ukaya ika wanu kwadja ishiliana, renge ezi bo Azali. Ze kamera ngizo yapvo. Basi nga lazima mrambuwe. Ya ukaya ye kudeta yahe le 30 avril 1999. Ila Colonel Azali haipanga no Wafarantsa na Bolero na Abdou Soefo yaka directeur de cabinet wa Abbas Djossou. Haukaya taki o Wafarantsa wadjo ukaya na rimtine ukutuzi. Rone ka ngudjo sa pvontsi. Kadja sa pvontsi. Idja hata Michel Rocard. Hadja Komori. Baada ya rongowa Jeune Afrique. Le dzina la Union des Comores, emndru yalitowa handani Michel Rocard. Halitowa hunu Paris nge haka waswili Komori. Bahi mwa waswili Komori bo wa Komori. Raisi hamlahiki, yaani ambassadeur de France. Hadja hamwelesheya ya uka nge ladhimu e shawiri yahe suala ho ukutuzi unu. Bo raisi taki. Nge ladhimu utiye mkontsi wa nyumeni wambao Union. Taki hauzisa. Bo Michel Rocard. Mana pvanga we député wa Union Européenne. Huka Premier ministre. Hudo yana ambassadeur. Amandzo mnambiye embanu ngo ye Mfarantsa yayandzao harimwa entsi inu. Nrengeni mnikeni nonike harimwa amani. Amandzo mnambiye endrongo ye Mfarantsa yandzao harimwa entsi inu. Nrengeni mnikeni nonike harimwa amani. Ba kando ubadili le dzina lahe ntsi inu, ngamumlapvioni bo Michel Rocard. Ntsina ubadili le dzina la République Fédérale Islamique des Comores. Eka nde drapeau ila yandziwa Muhammad Rasulullah, ntsina huitowa. Sha bo se eka le dzina ngalibadiliwao, i drapeau ngetolwa, bo se ntsina ukabana. Mwenyezi Mungu amkubali dua. Le dzina lika ubadiliwa taki katsina mo. Ezinu wadanu zidjuwadje, tsika Komori. O wakati yalahiki Michel Rocard, we bo waroha hatsoni para Beit Salam, hamba ngamwandzo wandzihe, ukenizo, harongowa shizungu, pour un devoir de mémoire. Nane dine, wakati yo ulo ministre des Affaires étrangères, le mwananyasi Ibrahim Ali Mzimba, wa shile Mbeni, le aka ministre des Affaires étrangères. Hamba nane dine bo wadanu, mndru henda. Ngandzaweni pvanu, mndru kala djuka zo mndru. Utsimbe nafasi. Apvo nge zo ndrongoo ndraru zaka wadjibu, holiho leo ridjihundru pvanu, le 5 novembre, ye masihu usiku hama leo ndapvo yatsindza roho, ngandzao riesheleye ya ukaya montsi ye gaz ne pétrole zila zoneha wakati wataki. Enu udjo amba tsidjau na tswendo hydrocarbures yende yatsahe ze dossier ngizo yapvo. E ya pvili, ngandzao mrambuwe ya ukaya e code 269 yuziwa takika dja wahiandiso renge mapesa, owandiso yarenga, ndezi ya Azali. E ya raru, ndo udjuwa ukaya, emnaidjana ola, yarende ha raisi rimstehiyo, haka urenge ezi ha kudeta, haipanga, ngapvo wananya wamba tsidjau tsisa tsimnikane madzina, owo wararu ngwao yapvo. Bahi pvo yafanya kudeta, owo ndo owo wararu hatsowatowa. Hatsotowa Salim Amir, hatowa Abubakar Said, hatowa Nazaruki. Ngasi pvanu watukufu. Hayini sa raisi yarongowao. Ngedjuma uriritsa owa Komoro. Ngutsoritsa harumwa uhara. Hayini sa yarongowao. Reka nge msirini, hauka wakati ngurongoloo msirini. Henda renge misiri ya djumwa, ye swali hatsoirenda mabangwe. Ngutswe mosoni mwe mihirabu. Hamba, na hula relezo ka ula ndo swali bayi, mi ntsina utowa aya. Hadjodjo usa pvontsi, hauka ngwadjele misiri ya djumwa hatru, yotso kana bangwe. Bahi ngutsorongola harumwa mihirabu. Hadori toreya. Ehe, kaende Ndzuwani ndo hali kadhalika, ngutsori toreya. Eka djundru bangweni ngutsori toreya, ko hadjo amba eka nge harumwa radio yahahe, ne télévision yahahe, ko hatso zirenda zahahe. Basi yende hata hayina usiku wa hasha. Ye tenue militaire yangu ngiyo yapvo. Basi ngarimwambiyao arraisi rimstehiyo. Ya ukaya, ye tenue militaire yahaho, risarudjuwa ukaya yo tenue yo bwandaya. Ye tenue militaire yahaho, tenue yo bwandaya. Ye tenue militaire, tenue yo bwandaya. Hauka djo harasi swa pvontsi, hubwanda hwendza ho nyumba nahe adui. Ye tenue yaho yo bwandaya. Haukaya. Takiya kaudja ya bwanda bo masikini. Hamandzo nlinde sha ntsina uroha matsozi. Takinga bwandu wadja ya mabauka zila ziroha mani ngaridjo wana nizo. Ngapvo wadja ya mabauka wala natsa. Aa, madji ya limbi. Takiya mba ashe. Nge lazimu. Ena mdru na watwani wahe ntsi inu ya djuhe ne Ndzuwani. Wone siku radjo ne tenue militaire yahaho. Na bo Hasani Haruna, na Colonel Hamza, na wasa na wasaya, walazimu wakazwa midai hauka, wamba ukaya karidja kubali, she isiwa sha Ndzuwani shirengwe mateka. Heni saya ngwendo wambe kinyume wambiya Taki. Ba habari dje karina hwenda ra mundru we. Karina mbaise ya, djo mbaise de ya mumba. Wode siku radjo ne tenue militaire. Reka uka pvondze. Mdru ratsizo alioni zo pvondze yambe ntsi ndjilwa. Ewa, ndaina Ndzuwani wiyo, yaka sababu, yafanya kudeta na pvala zila ndrabo, kapvadja katabu, rende Bushini, ye conférence sabuzi, ye shuwe, Michel Rocard, hakaiho, karidja kubali, ye délégation Ngazidja, ritsiya réserve, apvo rikaya apvo, sha riono mpira waresiwa ni Bolero. Riono mpira waresiwa na Mduso Efu, hauka hatotowe sirikali pia na waka directeur ya Abbas. He sirikali pia ya tajiri ya Bushini. Azali abaki Moroni. Harenge wana riali yakanao, yanikiwa, hawatowa niko watoto ili watrele fidjo. Basi, yapvo, nge lazimu rirambuwe. Mwali Bakari ba harenge ezi. Basi Mwali Bakari ba harenge ezi. Hatama ngwa Ndzuwani. Kapvatsi mndru djo wenda Ndzuwani. Wade usiku radjo one tenue militaire yaho. Bo raisi Azali Assoumani. Ehe, kawenda Ndzuwani ndo pvende e libéré. Ndo la wamtowa. Mohamed Salim Amir. Mzalihane Dzaha Lambu. Nde yabaliya ye commandement. E hapvulwa ni ndo raisi Ahmed Abdallah Sambi. Ngaridjuwao kaya haina taratibu yo kaya wandru watsi débarquer, hapvo yakaya hukaunikiwa consigne. Hukauzamba, kudjaka d'accord wandru wa débarquer. Sha ngwadjeliya, ye Union Africaine kwadjo kubaliya, hauka she djimbi sha Mfarantsa sha ndisho rambulwa. Apvo ngizo alama ndraru hona nne. Eka kutsandza nkodo. Eka kutsandza ramise. Pvanu mgala waho so tulihana. Karaduke makini utimize manda urohe. Pvadje Mndzuwani yatimizi pvadje Mmwali. Neka leo hatsuka ngotsorenga mali. Ari ule, wanadamu, ari wadjo pvale, kayina ukiri, wo mgalo usodjulwa. Ngaridjo hutubiliwa wanantsi, warambuwe. Ya ukaya ezi ntimbi zahaho, zahwandza urenge ntsi ila uyirende, ha mapashe lahaho, kayina ukiri safara leo. Ye situation, ani yo namna rakaya 1999, yo tsi nde namna riliyo. Karina ukubali, wo ubishi wafanyiwa Taki, no wafanyiwa Djohar, no ubishi wadja wafanyiwa wakati she isiwa sha Ndzuwani sharengwa mateka, ze alama izo piya ridjo onesa ni militaire yahaho. Karidjewa na bo Wakomori, au namna be kama mungu ndao. Ene be onesa ni militaire ya Azali usiku, ze ntsi izo. Watukufu, ngapvo suala tsena yadja neo liyo. Le suala ilo, namkera dhiri lidjibu ha upvenufu. Ngeridjo hamba sasa. Ndanga mu wandru wasiwodo hezana mpanga. Ngarandzo ridjuwe namna Kombo yahafa. Bahi pvanu ngamwesheleze izo. Ngarandzo ridjuwe namna Taki yahafa. Ngarandzo ridjuwe namna Apache yahafa. Ngarandzo ridjuwe namna Said Adam yahafa. Ngarandzo ridjuwe haina mndru yalawa roho. Randzo wakati wa ma mercenaires, ridjuwe wakati wa Djohar. Ridje hata Ismaila, rado mpara Ismaila pvale. Wala piya warengwa ze roho zahawo. Eka pvanu kutsandzo ranise. Kombo mwananyasi Mkomori. Dja Apache walo mwananyasi Mkomori. Dja Taki yalo mwananyasi Mkomori. Ngarandzo ridjuwe namna wandru wanu wahafa. Watukufu, namke makini. Ba pvanu, inu mbe yoheya. Pvanu, risa rigabili bwana. Ne mbwana rigabili inu, pvanu ngarambuwa uzenga urizika zawo bo Wakomori. Pvanu ngasina tabu ndraru. Ze tabu izo, mi ngamumtoreoni. Kapvana ula mndru wa mbinguni adja azitowe. Kapvana ula mndru wa mbinguni bo Wakomori adjo atowe ze tabu izo. Ngambakoni zo muhanywa ni hanyu mdo zamba, ngaridjo baki pve namna riliyo. Ngamhauwa uze ndime, Mwenyezi Mungu pvahe ngudjo risaidia. Ntsina utowa aya. Haukaya Mkomori nde mwinyi amba ukaya. Ola ngombe ze sabu zisha karina umdunga. Abo bisa mtora Mungu, kamdja mtore. Eya pvili. Eya pvili. Isho nala djana ntsu shesheleya. Yaani, ngo, amdjofanya hazi mi nawe, sha we roha mi tsi hudju. Tsi nde zembi, tsi nde ze ndjema, haya. Zembi za Ali Swalihi, ze ndjema za Habala Henza, kapvatsi mndru ozania. Ze ndjema za Ahmed Abdallah, ne zembi za Ahmed Abdallah, kapvatsi mndru ozania. Hata he maraisi wapvira. No, wone mengu tsi nde namna iyo. Wa ulemengu tsi nde namna iyo. Yo nde mana ikao, mimi, natsene ye parti Refaid Comores, ngari aminio ukaya, zembi zapvira, zila zo uka msomo. Ntsipvira ndzia fulani, ba raisi fulani heri kedjaka mwafaka. Na ndunge ndzia fulani, ba ika na uongofu na raisi fulani. Hauka pvanu kedja mkinishiha, ike mwanadamu, ye mbi ndrupvu. Kedja mkinishiha. Sha ika leo, bo raisi Azali, hwe andzuka wende unde Komori leo, izo ndrabo, na tsena ndrabo djeu. Ayi, ewa Komori kweli mkina yukaya, ye maha 12 ya Ahmed Abdallah rikahizani, ye mitsanu ya nusu ya Djohar rikahizani. Hata ridje mfukare, hata kila baya irewa. Rikubali, si rakandza taki. Laba. Rikahizani. Sha pvale mana rakahizani, ndapvo Wakomori wabalia sukari, wenda wanikana zidjana, wambe ne mtieze moto rimenye, ba inde djuso neza tiya sebonti. Ngwadjileo na zidjana wao nusu ngwa Ufarantsa ngwazambao, nusu ngwa Komori ngwarambia wapvaha. Henya hali, ye maha mfukare yahao, karidjaka we uni, yadjokaya, ya Sambi, rudi redjei hizani, ye mitsanu ya Ikililu redjei hizani, ala kulli hali, no dovu la pvontsi. Mayizi. Ewa mandzo nambe. Ngapvo swala tsa inu mnyishiya odayi. Iyo irenge Facebook ze ntsu zinu piya, nyi masampanga. Nde swala heze passeport za kabudozi wazi uziwao. Ye swala iyo irenge Facebook. Yende hata pvandjia, mi le kalima lo kalindjibia sa mlambo. Balbala. Le kalima lo kalindjibia. Mi mtsauwa mbambandano. Hauka pvaha mbambandano wo ya dui, na mbambandano wo salama. Contradiction. Halu haki zongo. Sha i balbala mi ye kayindjibia. Sha mi habo olio irende hala modi. Basi, almarhum Ali Swalihi hakana tartibu. Ikao ngamwidipvo. Ngamdjoeleza pvo dju yapvo. Lera 24 harumwa ze bavu. Eni yara na mba, nayi, ye udjadjeleza, hata pvakadjimbo. Komoro nge yao, wanantsi risarifwa kuwa, Komoro bunduki, bunduki zike mafuzini, zero horito wafi. Basi, ena mrejale djimbo ilo tsonde uhara. Ezila zindjadje, ndo uka wele nami ho mdjini, ngotsobitswa lera 24 ya rumale bavu. Udjeleza. Apvo nge kudjaka usubuti huiba. Tsidjau. Kudjaka usubuti huiba. Apvo nge leo. Namkera. Namkera. Malaze passeport. E maraisi wabaki na mu, amwambo ne maraisi. Apvo ra Ikililu, ra Sambi, ra Azali. Wadje wareleze si maraiya. Haukaya. Ye kari na mbushi wa ukaya, pvanu Azali yado uza. Ngaridjo msamihi. Eka rina mbushi wa ukaya, Sambi hado huza, rimsamihi, sha mtsidje mfanya hama pvanu, ye loi ya citoyenneté économique, ike hari linu be ala Sambi, non, tsi djau, ze passeport, Ar-Rais Azali Assoumani, ye maha mfukare haka uzuza. Yeho zu ngapvi yende udjuo. Yeho luriali ngapvi yende udjuo. Iyo nde mana ikao ngariwafikiyo ya ukaya ngapvo masuala ha ukaya ndjaharaya. Ngamuamini emawakala. Sha ika nde mawakala, wo mndru djambe, pvanu, ye komisio yatru inu, raisi ngena dzitso yahayo angaliyao, yapvo kapvatsi ila ha lugha ya kizungu indépendance au séparation des pouvoirs. Eka leo, bo raisi wahe she ikao, ngotamko ukaya Beit Salam watowa riali, ili ye komisio ifanye hazi, yapvo kapvatsi séparation des pouvoirs. Apvo, ila komisio isa indjiya taradudi. Apvo nge, namkazize Sambi yadje yadjeleze, o wanantsi piya weshiye, lera 24 harumwa le bavu. Sambi nadje yadjeleze. Ha ukaya. Pvanu wamandzo nrume ntsi. Pvanu karitsufanya mtezo. Pvanu karitsupandeo. O mahala rapvira hontsi piya, raisi ulo harumwa ze fonction, bo majuriste, yeka ishiliwa. Kapvatsi komisio idjo huishila raisi. Mtsirambe ndrabo. Mtsirambe ndrabo. Mtsirenge ntsi ya Komori mwirende maiteya. Bahi apvaha ngapvo wandru wa Facebook, ya uka, sha Sarkozy hatsuishiliwa, oui, sha katsi chef de l'État. Pvanu, eka Azali hatimize mandat, si udjo mwishiliya ze 7 ans ne ze 5 ans. Sha wakati yalo ne pouvoir, yeka djuishiliwa ni komisio itsoka yontsi. Apvo nge ndo pvanu rona wezi timbi, pvanu ngapvo mndru tsahwa, na pvo mndru tsaha uwo, wandru esa warabuwa. Pvanu ngapvo mwanadamu mdzima. Eka nyinyi mwafanya hazi nyi naye, ngamwandzo mumrapvishiye shawirani. Mi ndjaparo fanya hazi nyi na Sambi. Sha ngamina yakini ya ukaya Sambi, eka ye adui, ye adui sawa na Taki, ye adui sawa na Azali, ye adui sawa na Ikililu, ye adui sawa na Ahmed Abdallah, ye adui sawa na Djohar. Na Ali Swalihi. Na Ali Swalihi. Na mremele kwe. Eka Sambi harende na entsi, hatso irenda na idja Ali Swalihi, hairende na idja Ahmed Abdallah, hairende na idja Djohari, hairende na idja Taki, hairende na idja Azali, hairende na idja Ikililu, hairende na idja pvo irendao na ile obo Azali Assoumani. Emana ngamtsotaliki, sisi rifaili Komoro. Rambao ha lugha ya kizungu, se dire la vérité en face sans haine. Ndo hambiliana ze sabuzi baina yahatru, pvatsina uyadui wa haina mdzima. Haukaya, eka ngwandzo unsamihi ze mbi zahangu, hurudi ngwandzo Wanadamu wanle nyama, yapvo ngonsamihidje. Namnambiye. Ngarandzo nsamilihane. Sha ngwandzo nrende mtsi mndru tsi hindru. Kayina ukiri. Yo nde mana ikao, namrabuwe. Mimi ne parti Rifaidi, Sambi karidja paro fanya hazi sinaye, karitsina mkataba sinaye, karitsina mbano sinaye, sha karidja kubali urenge stratégie militaire, hauka yo soma. Za Azali hasoma. Wo mahala yasomea, hususwan nda Ufarantsa. Hasoma. Izo ngizo ziyo zatsambaliya hunu. Hatowa na hanyu na mule mwaninke. Ngapvo hindru shambwao la ruse militaire. Bahi hana nukutwa ndraru. Yo hata ma président civil wo udjuwa. Mndru udjo urenga mwanadamu mrende adui. Hauka pvala ngwandzo ya hamara wanadamu piya yarende mbi. Ani wo udjo créer ennemi. Karidja kubali ya Sambi yarendwa ennemi wahe peuple comorien. Karidja kubali. Karidja kubali Sambi yarendwa ennemi. Lazima pvake wamwandzao na wamrengao. Djapvo ko ngapvo wahandzao bo rais na wahwengao. Djapvo ko ngapvo wakahandza Taki na wakaumyenga. Hata ngapvo wamba ukaya, ngwaonesa wiri ya Ndzuwani, sha mpaka rohe. Ngapvo wayamba tengweni ukaya, esa wiri ya Ndzuwani, e solution ya Ndzuwani, ngwaoniwa poshoni, sha mpaka Taki ya rohe. Ngapvo wakahandza Ahmed Abdallah, ngapvo sisi raka mrema, tsika mengoni mwa wandru wakorema Ahmed Abdallah. Hamtso mna Talik, mi nde chanteur principal, na akauheze madjimbo ya seki. Farantsa pvanu. Ikao na mndru yeshiyo leo ngufikiri la juzi na bora ya heza. Apvo nge karidja kubali u créer ennemi. Wakati ikao hamba ngarandzo suluhu. Yo ruse militaire. E pvili, mndru yone yezi. Ye udjo utunga ndrabo. Ye udjo utunga ndrabo. Ili yafanyise wandru harimwa mtihani winu ambao la guerre, mwisa mwiwono. Amtsorenga mfano mtiti. Wakati Marekani yakandza yende yawe Saddam Hussein. Nyontsi piya mnyeshi. Watsoamba ukaya Saddam Hussein ngena produit chimique. Mbadja iliya Jacques Chirac, wakati wo nge rais, ne ministre des Affaires étrangères wahahe Dominique de Villepin, waharaya hudunga Marekani. Zila informations za ndrabo. Sha wakandza warenda. Apvo Azali nguzidjuo ndo, kaya mndru udjo créer ndrabo. No yareme. Iya raru. Harumwa militaire, au mndru civil, wandzo yabaki. Ye udjo udjirumiliya sharia. Na apvo kana paro amba kama ne mana nafanywa taratibu zina mwandzo nibaki, no. Izo ngamzionao Afrika. Eni ya bula RFI, watasi ngutso ishima balo iho. Yahe maraisi wandzo wabaki daima. Apvo nge ze ndrongoo izo zo ndraru sa rizirambua. Watukufu. Sisi, ngandzo zike wadhwihi randzi leo. Rifaid Comores, ngari aminiyo, yauka hesa mndru ya waho nyumba. Bayi hana ziwe zine muhimu. Udjumwe ziwe zine, hahana mndru wa mwamba. Basi ngapvo ziwe zine. Izo nde zarila za shiri leo. Yo ndo pvezo wa matru hatru wa nyumeni. Esiwe sha handani. Sho hamba nde raisi wahe daula. Sisi ngarambao ukaya raisi wahe daula wa maudu. Nge ladhimu yapvunguziziwa ze dhwamana. Nge ladhimu raisi wa maudu yatsikene nafasi tazila zotsofanye zo andzao. Haina hatua ya raisi Nge lazimu wo ipvire o parlement. Eka e parlement haraya, apvo hatuwa ila ketsi pvala. Wo mkontsi wa nyumeni. Apvo wakati wo kawatsu nyola amba mi Mndzuwani, mi Mmwali, mi Mngazidja. Apvo wakati wo raisi yarinika udaraki ya ndrongoo nne. Nde défense yahe ntsi. Et la paix civile. La défense nationale et la paix civile. Ngarimnikao dhwamana ya pvili, la politique étrangère et la coopération. Ani ndo mkataba hatru no mishindano harumwa zintsi. Ngarimnikao ya raru, la monnaie et l'économie. Ye fedha ne akiba he ntsi. E ya nne, ndo msomo. Yapvo, ngudjo fanya, wo ndo pvezo wa matso hatru kari unguze mamlaka. Ngudjo fanya gouvernement restreint ani, ikao ketsina mbuho. Uradji. Halafu, holiho, ngarambao kaya nariziyo msadjadja dingohi, ngari supprimeo, yo nde ze fikira zahatru. Nari supprime poste ya magouverneur. Yo nde mana ko sisi rangu siku rapvenu hata leo kamdjari sharafu mba gouverneur. Au kaiswa lela kaidjarila za ashiri. Sisi ngarambao kaya, ngaridjo supprime poste ya magouverneur. Ri supprime ze gouvernement des îles. Ri supprime ze parlement des îles. Ezi songa zo balani riwada. Hayi. Ya Rasulallah. Ye randzi président nguvotewa yena mi vice-président. Apvo vice-président ngurengwe dhwamana, ye vice-président Mngazidja ngubale Ngazidja, ye vice-président Mndzuwani yabale Ndzuwani, ye vice-président Mmwali yabale Mmwali. Maudu eke Maore ringaria, ye, ndo hali kadha. Netsobaki. Basi yapvo! Basi yapvo! E madirecteurs généraux, hauka wakati uwo, epvanu ngamwono hasara rihundra leo. Vice-président en charge de l'économie et des finances. E réalité nge ministre. Ndapvo usebuzi. Na isi, si ze fikira zahatru, apvo vice-président, ngena indru shambao champ territorial. Ani ngena ardhwi ya itembeleyao, ngena wanadamu walo harumwa idaraki yahahe. Apvo wakati wo ngapvo fonction ziloni pvanu. Hauka, ye directeur wa hôpital ya Hombo, edjo mnome tsi nde président lo Beit Salam. E hydrocarbures ilo Mitsamihuli ya Ndzuwani, edjo mnome tsi nde président lo Beit Salam. Ye poste, e madirecteurs généraux pia ngwadjoka sous l'autorité yahe vice-président. Apvo ngaridjo uganye, rikena mapesa yatsohenda pombono. Yapvo, ngaridjo uganye fedha zindji. Ngamdjo mwenesano mahala ze fedha zindji zidjo upvewa. Yo nde namna rifikiriyo. Yapvo kapvatsi mbambandano udjo ukubaliha baina raisi ne ma vice-président, randzi ngwavoto pvadzima. Yapvo ye président, ye forme gouvernement, ye ministre, ngu nommé directeur de cabinet, hauka ila fonction politique. Bahi. Ye ma secrétaires généraux narike radhi wake des hauts fonctionnaires de l'État. Reka iraisi ye parwa Budu, reka Saidi, reka Ali. Ili pvake continuité, ba ngotsodo amba continuité, ali continuité ni wanadamu. Wakati uwo, ye directeur wa hydrocarbures udjo ka unomewa, ika bila shaka, ye vice-président ngudjo ulandazi. Sha idjo signé ndaye. Na pvo raha idja nomewa, le dzina ngalidjo henda oharimwa e commission des affaires économiques za assemblée. Pvanu ridjo andza rinomenya fulani directeur des hydrocarbures à Moroni, en Grande Comore. Eke commission amba no, karitsumrenga. Apvo ngwendo watse mndru mdru djina. Halafu ye nouveauté ya pvili, ilo yapvo. Honi ongarendo rakena régime semi-parlementaire. Holiho président karitsu nommer premier ministre. Apvo président ngudjo do hudja ngaridjo fanya sharia. Ye raisi yadje devant les parlementaires. Iyo, namtuliye bo waliyo mlo pvanu. Ngaridjo hiwaniya. Apvo wakati uwo raisi ye hidja, ngudjo hudja janvier, yafanye inu shamba discours de politique ya générale ya ho mwaha piya. Eba nikamtsuone hasara rihundra. Juzi pvapvo twa budget ngamdjo zidja mbapvi ya 81 milliards. Ngapvo sisi ramba hadi pvanu ilo turu. Wamba re midji wadjo nikwa mbapvi. Leo ngari ndo ratsahe décembre, sheba lo mdji wani kwa tabayi. Basi, raisi ngudjo hudja mwa 2 janvier, osoni mwe mawakala, wala ambao madéputé. Yambe politique ya. Hauka pvo nge chef de l'État et chef de gouvernement. Décembre, ngudjo hudja yambe, yafanye inu shambwao l'état de la nation, yambe namna ye daula yahenda mwaha. Apvo wakati uwo, yeka afanya ndro ye madéputé ngwadjo mdjushila wa mtru ne koti. Hauka pvanu zadjiri leo, ngamredjeyi. Ye mdru wa hwishiliwa en plein exercice de ses fonctions. Apvo ngapvo cas de trahison. Namkeradhi. Enge ngapvo trahison, ndjamba ngapvo trahison. Apvo ndo wakati raisi aka ujijelwa. Na apvo heze ndrongo kazika zipvire namna ila. Mi ndjakubali, kaidja ka ulazimu Azali yeshiliwa. Ha ndrongo yazirenda harimwa ye mandat yapvira, apva alona mandat nyindrwadji. Namkeradhi, ye mandat ye isa yandisa, kapvatsi mdru wa hwishiliya raisi. Ila mipango, hapvo wandzo watake Sambi, na ye Sambi, hamba naritsofanya lera 20 harimwa le bavu. Naritsofanya lera 20 harimwa le bavu, namtsokaza mikiro. Nambe, yapvo ngena haki, hata sharia sho assemblée, ngasimruhusu. Apvo ngenyi wandru mniko hamba Sarkozy yeshiliwa, sha Sarkozy ye mandat isa pvange simple citoyen. Ye maministre kapvatsi mdru urengwa en plein exercice. Ye alama, nyi ma cadre intellectuel. Ye alama, ba ngamrengo exemple, ngamzirengo nayi. Ena ministre yaparihana na tabu, mpaka ya démissionner. Ndapvo msabuzi. Mpaka ya démissionner. Nge yadjuwa hwishiliwa, eba ne mana ntsi yatru mwandzo mwirende hama kuna msiru. Halafu eni udjo kaza ba patro, yatsodja renge ntsi ila yefanya ma, ula msiru, ula tsi msiru. Apvo nge iyo nde ngazi ya handa. Nde raisi. Ye ngazi ya pvili. Nde mawakala. Halafu ye Refined Comores, ngarambao kaya, ye mawakala, nge lazimu ho kwa maushashi. Narishendo, kwa maushashi, na wake 47. Ye madéputé. Ye manendi. Karidja kubali, ye Mbonkune ama ame wakena député mdzima. Karidja kubali Washili, ne Dimani wakena député mdzima. Karidja kubali, pvanu hata redjezo hadi ngoni maha 50. Ona, ye Mbude watsotsa mango ntsaweni, wabelila Said Mohamed Cheikh wakati wa udu. Said Mohamed kadja wahenda Mitsamihuli. Wakandza député wa ye Mbude, yeritsorenge Istiklal apva redjezo hadi ngoni. Said Mohamed hatsinwa mangoni wa Mbude. Hata pvatsu wadjimbo, yerende djesi wa Mbude. Ribe haukia kia. Halafu le urtsodja riredjezo hadi ngoni. Saya Ndzuwani na Mwali. Apvo nge ngaredjezao 42 circonscriptions. Yo nde. Halafu plus cinq députés wadjo ureprésenter les Comoriens de l'étranger. Rifaïd Rambao, iyo nde mana pvanu ze fikira zatru zilo na shida, ndapvo rimwaniyaoni. Iyo nde mana ritabihao, ndapvo rimwambao ni ze sabuzi. Apvo sisi ngarambao ze régions zilo Komori, Mwali na rifanye 42. Rendjeze cinq sièges zahe madéputés wadjo ureprésenter owa Komori walo pvondze. Halafu, ngapvo wandru wanuzisao, e mana wandzo ma cinq députés hindri. Mimi ngamwandzo, mi na Refaid Komori. Hauka wanitrendeza ngo aminio ze fikira. Nge ladhimu wapvake député djo représenter wa Komori walio dans l'océan Indien, harumwa e bara lihinu. Iho Bushini, iho La Réunion, iho Seychelles, iho Maurice. Na ritsamba Bushini na La Réunion, ngapvo wa Komori wendji. Wa Komori walo Bushini na La Réunion, ngwao wendji ne population ya Mwali. Apvo nge ladhimu wakena député. Nge ladhimu wapvake député wa pvili, udjo représenter wa Komori walio harumwa inu yambwao nde Afrique continentale et le Maghrib. Maghrib, yapvo ritsanganya Tunisie, Maroc, Égypte. Tsambiwa nyuweni pvanu ka wa Komori walo Égypte watimu 4000. Ngapvo wesa walola walo iho. Ngapvo watsaho ndzia wadje unesa buzi. Apvo pvatsina walo Sénégal ne zentsi izo. Ngandzo madéputés mararu wadjo ureprésenter owa Komori walio en Europe et en Amérique. Yo nde mana ikao ndjakubali wakati ikao owa Komori walio Farantsa, bo walio Farantsa. Radje, redje nda Danemark, na Hollande, na Finlande, ho pia nge wa Komori. Sha walio Farantsa, nge hakikishao harumwa mafunvu mane yaho wanantsi walo Ndzuwani, bahe wa Komori walo pvondze, walo Farantsa ngo mafunvu mararu. Apvo mstahiki. Yapvo ya pvili, holiho nyi nde ngazi mdjiyao harumwa e parlement. Nge ladhimu muhandane no haki yanyu ya uvoti, e droit de vote. Ba izo ndrongoo izo zo mbili. Ze ndrongoo izo zo mbili. Ngamdjo uzihundra shida. Haina mndru udjo dja pvanu. Haina mndru udjo dja pvanu. Nyinyi ngamdjo mtru na koti. Ye mbani dingo, ola ndo waho mamanga. Yine namna waka uhamba. Tu wakati. Halafu mahidja, nyi nde mwa misensi yahatru. Sasa hidja za utani ngwazi bloquer wandru wa siasa. We hidja pvanu ngwadjo hamba e discours nyamba. Ka ngayina haki mvoti. Hauka ngamdjana 70 milliards. Ngamfanyo djao, ngamfanyo djao. Sha wenda hula, ngwadjo hundwa zani. Mimi mana ntso hundwa zani. Ndapvo nafanya maha 40 mi nanyi. Eba ngamhentso katirura. Zezi zapvira zontsi pia pvo nastahamili pvanu. Iyo nde mana mtru udjo hundre ngamwani pvahara. Ndapvo yakaya ngamwambiyoni ze sabuzi. Eka kamdjahima mwawana. Ngamdjo ubaki pvanu, ndje mdo fanyiwe lahe mwarabu zubi. Basi, tsishiya madhwamana wa siasa. Tsishiya madhwamana wa siasa. Wanambiya ukaya pvanu bo wadani, kena ukiri. Ukaya yo tsi nyangu, organiser voti pvondze. Tsamba ewa. Ewewe ngono kazo nyangu. Mwana mkomori alawe Nice. Au yalawe 20 000. Yahe pare yadje yafanye passeport, ngwandzo keka djadjola 20 000 yahe pare yadje yavote. Namnambiye. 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 Ya ukaya. Ike ari ngwalawa Nice, au ulawa Cannes, au ulawa Ventimille, yo nde frontière ya Italie. Uwe hapari udjo fanya passeport, yeke kudja djorenga avion, au warenga TGV, wadja wavote mndru mwandzao. Sha, ye mana watsouzandza ngamwambioni, mndozidjuwa. Na apvo ndo pvahanu ya ladhimu mrambuwe, au mkentsi pvanu. Baba nenge tsandisa hazi pvanu 76, hata pvatsi yo ka retraité, jeune retraité. Na mkentsi mrenge ze retraite zahanyu. Sha ika ngamwandzao, pvanu nyinyi, ye sirikali ya mali. Ye sirikali ya mali. Ngamzambo. Ngwadjeliya zambwa pvanu. Le daho linu, mtsilone. Linu lo hambwa sope. Yo kisinigale. Halafu ye shizungu tsambiwa uka changer. Ngwadjeliya pvanu ngwe devise yangu changer. Ndjaka udjuwe fasiri ya sope. Basi Abdullahi Wadi hadja pvanu, haonana ne Masenegale pvanu. Macky Sall hadja pvanu, ho mna Shomani hunu. Eza berindi, eza berindi. Ndo ukaya, ngandzo mrambuwe, mana mtsodjo ka unikwe droit de vote. Ndo ukaya, ye 321 électeurs. 321 000 électeurs. Ndo waliyo harimwa ze liste électorale, waka uvoti mwaha djana 2016. Basi ngamina yakini ukaya, hunu pvadjoka 100 000 inscrits. Na wadjo voti. Apvo nyi nde mwadjo ndo hata sirikali no isisi. No isisi, izo kweli. Haukaya, eni yadjoka, hatsodjo ima ya doli nde skori lao Farantsa. Izo nde za undra Mali na Senegali. Pvale mana ikao Mfarantsa. 20 heures ngaridjuwao. Eya hundra raisi, nge wadja wado tsanganya Martinique na hula na hula na hula. Les Français de l'étranger, ndo ka ye proportion kayitsi sawa. Sisi nde kinyume, hauka tsimwambiyani ukaya, ngapvo 64 partis nde zandziwa. Eza reconnaissance sita. Pvanu ntsi ila na msadjadja mwindji. Ze partis sita ari nde za reconnaissewa. Na pvo tsono raisi atowa décret. Ngapvo waka urengwa hazina za parti, na pvo ze parti kazitsa reconnaissewa. Ngapvo na niwe mnaniye. Na niwe mnaniye. Ngapvo na ntsi ile batani yo indji. Ye batani yo indji. Halafu ngamwandzo mabadiliho yadje, iwo ndo uwade ulo yapvo. Na mrambuwe, na mi ngamrengo wakati ni msaidizeni. Haukaya ushelezi zo wade udjuwa ngamdjuwao. Ye mana watsohandza, ndo ukaya ye sirikali, ne raisi, nyi nde mdjo ndo ile mbeza mwe hantsi madéputé. Apvo nge kaka mdjema mwa wanu. Yo nde mana ikao ngamtekelezo fikira baba. Henye, kamwende mwadjangaliya. Hayina mdji mwatowa mndru mdzima. Mndru mdzima. Hayina mdji mndru mdzima. Ye Ngazidja iyo na midji 242. Ndzuwani katsi wazano ngwao midji 38. Humkinike tsi diwazo. Mwali humkinike ngiyo 57, humkini tsi diwazo. Sha ngaritsamba ukaya, midji 400. Ezisiwa ziraru na 38. Na mwende mwatsahane, hayina mdji yapvo, mtowe mndru mdzima. Mwishiliane ka 2018 au 2019, mdje mfanye ha lugha ya kizungu, la marche pour la défense des droits des Comoriens de l'étranger. Mdungane ha vol ndzima. Mkubaliane, yo nde mana kweke tsu ladhimu, hayina mdji wake wendji mtsidjo mzingamanya. A mimi oredje ketsu na arrange. A mimi ngandzao. Mdjo ukaya, ngamrengao vol. Mwaswili usiku fulani. Ridjuwe ukaya, ye délégation ya la Farantsa, yabaliya 400 personnes. Wadjo wa défendre ze droits zahao. Pvatsu si ze nemfendo, hauka pvanu rirendwa nemfendo. Sha ngaridjo waswili. Hauka pvanu, kamtso mna taliki. Pvala pveka pvasi mbe za karamu. Bahi ye karamu yanona. Yo usiswa afula mbe mdzima. Pvaka mbe tse mbili. Na mbe dume ndraru. Yo karamu ndjema. Tsina pvapvo djo undro wishao 15. Bahi pvanu, pvanu tsisa tsisi upasheni. Halafu ndje zingara mbe ntsi. Ndja zingara mbedume, tsi ndja madongana ye fulwa. Ngutso ntsuha. Tsisa tsi zingara fulwa mbe tsi ndja madongani. Aba ibaki odja mdje mzingare fulwa mbe hata rimlaze rimtsindze. Sha ika mbaki pvanu. Ika mbaki pvanu. Ngamdjo uparwa pvanu ha mdzima ha mdzima. Mdje. Ha, bo mze Ali. Ya fulani hadja. Ngandzo rimwimiliye. Pvahe atowe 500 euros. Nusiku ngamlo maele na dziwa. Ze 20 euros zitolwa. E salinge djo udjaze. Mi ntsina ufanya izo. Ntsina ufanya. Na nyi ngamdjuwa mana wala wafanya ze ngozi. Yo nde ngazi ya pvili. Nde parlement nandzo mrenforcewa. E ngazi ya raru. Tsimwambiyani. Ya ukaya nyinyi, baada rais, yo ngazi, baada ye parlement, e ngazi ya raru ndanyi. Ngandzo mretene. Bahe ngazi ya nne. Idjo uribaliya, ikao ndo mndru wa mwamba. Nde justice. Nde mahakama. Sha mahakama namkeradhi. Ba sisi rifaidi Komori. Ngarambao kaya wo mndru wa mwamba. Utsongezao wandru wa sisi. Wafini hale, e nyumba. Pavale. Basi, ye justice inu, ngarandzo ikentsi daraja ndraru. Ngapvo ye justice pénale, idjo uruma i code pénal. Ngapvo ye justice musulmane, wadjo kantsiwa tafiti ze ndola, ze mndru tsi mndru mshe, mawaratha, ode makali. Basi ngapvo justice, ikao tsi ya mbamba pvipvala, nde justice populaire, e yarenda nayi nadjidjuwe. Ye justice populaire, yo nde ya raru. Na iyo mono kangedjo kankali. Haukaya, werenga mwana ya tsuti mu maha humrendeziyo. Hudjoka hwe misizi. Huzunguswa wo mdji ukamide narenge mwana. Apvo ngodjo fara ze tuno mwezi djani. Kapvatsi besoin ya udo utapilizo. Justice pénale, justice musulmane et justice populaire. Na pvanu, ngamrongoze makadru wahe ntsi, yo nde yonesa ukaya, mimi ndja formatewa, ani ndja tulwa ndrongo za Banque Mondiale, na Fonds Monétaire International harumwa itswa, ngamraisonne shikomori. Mimi, ndja kubali, ngamdjo ukaya hiba. Enge yatsotilwa garini. Hayina pvanu wadjo hona ndru mengo mili asiswa pvontsi, mi nde nahiba. Mi nde nahiba. Yatsifungwa, haukaya, ye pvanu mndru yaba 200 millions bo wa Komori. Yende ihantsi caution ya 5 millions. Yapvo Ali Hassan rendi. Ye ntsi ila pvanu, ye ntsi ila vraiment rirendwa wandru wa dingoni, rirendwa watoto, rirendwa malaba. Olemengu wa leo. Olemengu wa leo. Ar-Rais Azali Assoumani. Yalo Beit Salam. Eka ngwandzo yani contrôle, eka ngamina compte pvondze, ngudjo shinda. Ndapvo msabuzi. Olemengu wa leo, eka Rais Azali Assoumani ngwandzo yani contrôle ni wadahani, eka ngamina compte, randzi Marekani napvira, hudja Bene, hudja Farantsa napvira, wakati mwendji, ngudjo shinda. Ehe. Emndru yaiba 200 millions. Au yahuza passeport, yapvaha yalo mndru mhuu. Utajiri wa hafula. E mwandzo eka ikaridja djo mano mapesa hali. Djo djuwa ndo. Ye hani hana tso tsimbe sima ya sisi. Ika ikaridja djo shindra djo sima. Ehe, ye mndru yarenga 400 millions au 500 millions. Yatowa caution ya 10 millions yarwa pvondze. Yalo harumwa katikati ye zungu la ero na malaba. Ya wala tsendi. Ne halani, enge hatilwa harumwa gari. Hazungusiwa amba bide noza ze pasiporo. Haram billah. Hadjofa lauli. Mile nami kwale shirika, nalendesa nahi, nafanya simwa natsodjunda no tajiri wa hafula. Mimi ngamwambiyo, enge ngami raisi apvaha, haina mndru nadjo mna ministre, ba se premier conseil des ministres, djo mwambiya ukaya, e compte yaho mdjo i contrôler. Ah, yo kapvatsi tabu. Yo kapvatsi tabu. Pvanu, o djuma mdjuzi ngapvo mdjuzi. Pvanu raisi, ye udjo ukaya katsudjuwa. Sha mtsikubali. Hauka kapvana mwanadamu udjo zanu wozo ntsi piya. Kadjaheya. Sha raisi, wandzo, yetsodjo hambe mawaziri ya ukaya, ndrongoo fulani zedjiri, apvo kana tama ukaya ntsina wandzani mi nawe, ngodjo roha. Apvo ngeye justice, kayina udja. Baba ridjare code pénal. Amumonesoni mfano. Ezikao zaka uhalalisha démocratie, Azali asa zika za kifu. Pvaka commission anti-corruption, heto. E Cour constitutionnelle, herende daka ndaka. Pvaka namna za utunda ye démocratie, ndo hali kadhalika. Basi, sisi riyele hashawiri ya ukaya hula justice wiyo, ngaridjo utunga, ba mono ngwandziho, ngaridjo utunga parquet financier hula justice wiho. Halafu, le dzina, ngaridjo ndo lipara pôle de contrôle financier et de répression des fraudes. Yapvo, ngamdjo mwambiye juge, awe majuge wadjo kaya yapvo. Ya ukaya ena mndru djo usho ka hahibi. Handani ngotso enda wo mrenge, apvo kutsina besoin ya udjwambwa ngotso mandaté, inu shambwa wo police judiciaire. Hauka pvala police, eni sani kwa mandani juge, pvale sara nde ya police judiciaire. Ipvani ngamandzo mrirende, pvani karidja djwamba ngara soma ntsi nge karitsina mba pviri yele wao, karidja mba ngara lwao pia. Ba he police judiciaire ngondo hamrenge hamwe ra juge. Basi. Pvala nge mise en examen. E juge wola ngena droit ya utsaha yadjuwe ni pvanu pvalo konti yahe mndru wola. Na rambe, harenge mapesa ndasi suzimu. Ili yadje yamdunge hula. Eka hafu. Ehe. Eya ba. Kadja shindo na alama yarenge mapesa. Hauka mimi tsidjuwa tsauwa. Mndru yarenga 200 millions. Rende mbiyo hata renge mapesa. Au ruzo handru huze. Au rimfedhehi. Namna ikao, kapvana pvira mfumo ngudjo tsindza roho. Yatsi ula, yatsi rema, sha na tsotilwa garini. Haina pvanu pvadjo kandru 20 yatsoemisiwa, yase pvontsi, mi nde na hiba. Unome mndru hamara sampa. Yapvo. Ngapvo suala ilo muhimu, uka sisi, karidja kantsi rireme, bahi. Sha nge ladhimu rionese, epvanu inka ze mamlaka ziudjiliya. Basi, hesa ritimizi upande wa ze ngazi. Eko maringa yadjo udjuswa nimba. Sisi ngaridjibuo. E parti ya haki. E Komori ngedjo udjusiwa ne midji yahatru. Reilo na wanadamu wendji, reilo na wanadamu washashi. Nda inu zambwao nde ze commune. Wala ndo wadjo udjusa ntsi ila. Sha tsi nde namna ze ihantsiwa. Narelewane. Sisi eka rundra mamlaka, yapvo sheza la commune, Madjeweni la commune, Saadani la commune. Hauka sisi la commune. Na pvo mdjo elewa raka nyi wa Komori mlo pvondze, wanu wandru walalo pvadzima. Tout à fait. Ye ulalo Ntsudjini katsulala Milembeni. Ye ulalo Milembeni katsulala Dzahadju la Itsandra. Ye ulalo Milembeni katsulala Bandamadji. Pvanu, ishiya, narielewane. Narielewane. Vous habitez où ? J'habite à Lyon. Kuna udjo hamba ka, j'habite à Paris. Na pvo ngolalo Lyon. We udjo ukana résidence secondaire. Sha ngawe foyer fiscal. I tabu inu, nyi wa Komori nielewa. Yo nde mana ikao, ngamtorewe makadre. Mi ndja formatewa. Ani ndjanikwa idée za Union Européenne. Ngamraisonne shikomori. Hauka randzi tsidjuha. Tsihundru, hata ngapvo djimbo. Randzi radjuha rahima, omdji undjiya nuru. Ya madjimbo hezi ho midjini hatru. Henry, ho midjini hatru ritra misihiri. Kapvatsi watsanga wananyawo. Ndapvo sabuzi. Rifanya mabangwe, apvango undro mabangwe mayili. La mndru wa dju na mndru wa mbwani. Ngwaundro foyer nne harumwa mdji. Mbili za wandru washe. Ila banati fulani, wala wana fulani. Na mbili za wandru waume, foyer nne. Ridjuha, rihundru pvadoka mafuko mayili, randzi CP1 hata CM2. Haina mdji wendjeza mafuko mararu na mane na matsanu, pvatsina sirikali. Ridjuha, rihundru, ba hata pvaha, ngwahundru maele ya djali, kwa kabla adhimu apihwa, wana mdji wapveha ubeiti, ngarandzo mripvisheza no 15, 15 ngarandzo mapesa, ba ngasina ndziya tsaila randzo riti. Sirikali katsina mbayi. Iyo baraka nkuu, mimi namna naelewa nyi makadre. Ila ndeze impôts locaux za shikomori. Hauka ze impôts locaux collectif. E namna naelewa, na iyo nde mana nadjo ambia ye Union Européenne. Tsiparisa mna taliki. Pvanu ngamdjuao kaya, e bari yatru ulizwa Union Européenne. Ngwadjao yapvo ngapvo convention baina he Komori ne Union Européenne. Ika ntsi 28, apvaha ye Grande-Bretagne kwa watsi pvabaki 27. Haina usiku, namwishiye. Haina usiku. Ze ntsi izo eni wanu ngwabalao meli ntsudjwa ngapvi. Wadja waloze mbasi zahatru ne ze mfi zahatru. Halafu, ye raisi uliyo, ngupviro ye rinadiya ukaya, ariye maesha ya sahilisha. Naya, kilo afikiyo riali 500 na 400. Marandaru. Hata nge hundru 600. Na apvo ngasina bahari, ikao ulemengu piya wamba ukaya si nde rilo na la plus grande mer poissonneuse. Yapvo, engere hantsi ze commune, enamna ya lazimu, ze ndrongoo zinu ndraru zidjo nikiwe midji. Sisi rifaidi Komori. Ngarambao ka ze ndrongoo ndjema zafanyiwa midjini, hata zadja na le djimbo lila naliheza pvanu, zatriya nuru emidji. Mpaka ndapvaha kapvatsi funvu la sirikali. Na apvo ngapvo zadjiri. Eni wadjunde dispensaire ngwaparo ministère wadja wawalisa. Wa inaugure na pvala kwadja kwamba hivi. Owafanye pare ndo hali kadhalika. Pvahe raisi wa ndrumaso. Ndjamba zala ete. Nde maraisi. Wende wadodjusa. Wamba djau, djau, djau. Apvo ngena mwaniye. Basi mwone sanuka, pvafanyiwa budget ya unu mwaha, ari 81 milliards. Halafu we hantsu hafu vule ari lidjo nikwa ze commune, mpaka ndapvaha commune kwadja nikwa mbahi. Ehe. Yepvo mwesa mwaelewa. Ya ukaya, apvaha ngasi Villeurbanne. Epvanu ngamwono mwenje unu, izo ngamzidjuwao. Omwenje unu, owenyi foyer inu eka werwe facture haina mwezi, netsoka 25 euros. Sha we mairie Villeurbanne sa hundru 5 euros. Izo ngamzidjuwao. Halafu yo midjini hatru. Leo mwadja, Leo Ntsudjini, e facture ya Ntsudjini mfano, ngiyo 5 millions, are mapesa yala yatsobaliwa pia, yende Mamwe. Na Ntsaibwahe, e directeur ya fanya mezi 6 tsi ukana umri wa maha 6. Kafanya mwaha ngwe na umri wa maha 10. Sha ze ntsi zindru hadji ngamdjuwao kaya, harumwa 5 millions zahenda oharumwa le shirika la mwenje, yapvo lazima e mairie yadjo kaya, ngamina 1 500 000 haina mwezi. Yo nde mana djwao virilia. Ehe. Nyinyi ngamdjuwao, apva ngamrongoa shizungu. Tout ce que je consomme, tout ce que je consomme dans mon lieu de résidence, je dois avoir des retombées. Haina mba hindru natowa riali, opvahanu nilalao. Eka leo tsihulu paquet ya Benson, Villeurbanne. Tsihulu apva ngiyo 10 euros, tsi djau. Paquet la Benson. Apvo mairie Villeurbanne hondru 5 centimes. Hele paquet la Benson. Eka tsilulu Lyon 5e, imana mwelewa zinu kuzinu. Mtsodja mdo hadalwa mwambwa ndrabo. Ye midji yatru, ari midji kumere ne komini. Pvala mka utsanganya kafa bo liwali. Pvala mka utsanganya mabaya. Yo nde mana ka ngandzo pvadje mndru msubuti. Yazandza use. Halafu haina mdji wanikiwa les dotations de l'État. Yapvo ze dotations izo ngazidjao pvatsina dhulumu mndru. Ele gari lilila dahu, lilila Dubai. Ewe dondo, mi ndo Fatima Abu. Ewe nyu dahu, hatru Mnungu. Inshallah. Ngandzo utowe 500 000. Unipve le gari lila. Hatowe 500 000. Pvala ngapvo mndru ndo pvala. Halipvi, biye 50 za 10 000. Ika ulazimu Mnungu pvadje 100 000. Habale mna kari wahe ola ne uzade he sali tola diwani he tsi bode. Heno e travaux ukazwe plaque. Yatowe ya Dubai. Halipvi 10 000. Ilazimu pvadje 500. Harumwa e commune. La gari dzima. Na pvalo Lingoni, ngapvo wandru wararu wa Mbeni. Hauka e population ya Mbeni ya Mnungu tsi sawa. Sha, kapvatsu djo amba hadhulumiwa. Habala le gari lila ngudjo kafanya, ende halipve vignette. Halipve vignette, ilazimu pvadje pvu. Mnungu, ngapvo maduka matsanu. Nda inu ramba we épicerie, walipve patente. Haina patente netsoka 15 000. Lazima pvadje riali 500 zahe commune, izo pvo mzele wao, mtsokubali mtsodo dja mwambwa ndrabo. Na mdjuhe mwane, mwambe midji yahatru tsi nde namna ila. Na apvo ndo pvanu pvalo dziro. Ila nde mana mwesele zizani, wadani ngo mwesabu shakari nao mdungu. Ha? Shila shonga, tsatso watru notso shimiliya. Bayi, ba Mwenyezi Mungu amba ina mbaki hapo. Ridja daraja. Leo, émergence. Émergence. He walimu wahe ntsi ya Komori. Wakapvana émergence na ndzaya, un peuple qui a faim. Ani umati ulo na ndzaya, apvo kapvatsi. Pvanu, mbwese tsidjwelewa. Hauka pvanu pvo raunishiwa. Pvanu pvo raunishiwa bo wa Komori. Yenge tsi uzisiwa, e ila udjo itafsiri ndrimbo wadani. C'est un progrès. Ha? Pvo raka hidza ndraunishiwa. Sha ila tsi émergence. Watukufu. Apva ngamrongoze ma cadre wahe ntsi. Pia. Hususwani wadjoka undja Facebook, wambe ngarifanyo débat. Rika harumwa ze banc. Rambiwa ukaya première puissance nde Marekani. Deuxième puissance nde Mrusi. Yapvo Shini kadjado tilwa buhari. Ndapvo usabuzi. Shini, ndisele hule, 1970, Harumwa économie ya daula. Ya ho ulemengu, Shini kadjaka utrilwa. Ba hata ngapvo mtaalamu wahe ntsi inu, uparwa Alain Peyrefitte, handziha shiyo shambwao, Quand la Chine s'éveillera. 1970, e Shini kadjaka uvumbulwa. Ehe, apvo karitswenda hule. Izo risoma ho mabukuni. Randzi 1945, baada ya Deuxième Guerre mondiale yakaza kifu. Ehe, ye Mrusi na Marekani watswenda hata ho mwezini. Ngasina maha minane ndapvo ye Mrusi yambwa émergence. Na apvo haha mwezini, hakana université, wanazioni wendji wa formé wa Russie, hakana grande technologie, no ngasina kadiri ya maha minane, ndo pvavumbulwao émergence. Ndrabo usabuzi. Ehe. Brésil, Chine, Afrique du Sud, Inde. Nge hakikisha ukaya baada Chine yahisa yahundra 1 milliard 400 millions, apvo entsi yadunga apvo Inde. Halafu, namkera dhi nyi madhwamana wahe daula. Hauka pvanu haina mamvua. Yotsodja na ze ntswayi zahazo. Pvala ridjo kana programme d'ajustement structurel. Tsi djau? Ridja aide au développement sous condition. Izo termes zitsingo pangwa pvondze ridja rempoze wazo. E alama, Paul Kagame. Paul Kagame. Ngamrudi ndedjei bo makadre. Paul Kagame yo Rwanda, ye population ya Mahutu na Matutsi, warolwa na hitswa, nguna ripveneshwa. Ye population wahafa, nge hakikisha ukaya yo nde population ya Komoro. Hauka pvafu kadiri ya 800 000 personnes. Tsi djau? 800 000 personnes wahafa Rwanda. Na apvo Paul Kagame, hesa hawa mbina. Ye Rwanda nge waziwao mengoni mwa ze ntsi zilo en voie de développement. Kamkaradhi. Yeni handzo engari Azali ya mwingaria. Kamkaradhi. Rakubaliana ukaya ne fasiri ya daula. Wotsoka wandza we raisi na wamremao, pvanu karitsu yenga Azali Assoumani. Ngari mstehiyo. Sha lazima pvake wakubali politiki yahe na sisi riremao. Kapvana ukiri émergence, basi rapvo maha 13 ya ntsi ilo na ndzaya. Ye nkodo ya handani ngariaminiyo, hauka tsi mwambiani ukaya haina zapvira, zila zo uka udo, zibaliya wanadamu. Ze ndjema wandru uzirenga, ze mbi wandru uzira dingoni. Bahi alihamba uka nkodo yahatru ya uwana na ndzaya. Yo nde nkodo ya handani yaheze peuple pia za ulemengu. O wanantsi pia wa ulemengu, e nkodo ya handani mwanadamu wonde mbe ndru yale. Apvo nge yo nde mana ikao karidjadziha, ramba ukaya, eka ina mdji urendwa commune. Pvanu mtsishe djau. Ngapvo mndru yanuzisa. E wandru walo 300 habitants, au 400 habitants. E ngwandzo wake commune, tsamba na mwishi. Pvanu, eka ritsokubaliana uka ze ndrongoo zilo ho mdjini pvalo 500 habitants, wandru 500. Ze nde ze ndrongoo zilo Mbeni walo 7000 habitants. Na kapvatsi watsanga wananyao. Apvaha haka e 500 habitants. Sha ngandzo ikera vile moya hao. Wamba ukaya ngarindo rafunga tsena mdji ulo na 600, rifanye 1100 personnes. Ili rifanye commune. Oui. Epvo katunga djambo communauté de communes. Sha mtsirenge au départ, mrenge midji inu, na halani, ohulo 500 habitants, watsofanye zilo. Harumwa midji milo djina. Yo nde base. Yo nde mana sisi ramba ukaya, ngedjo mkinishiha, rirenge midji 30, riwazo aminishe le dima. Bo Said Mohamed. Midji 30, zo commune 30. Idjo mkinishiha, tsizamba na ngamziredjeyi. Mi ndjakubali rikena le djangwa lo zitsundzu. Wetsandra wadjuwe bo siwa mbelala hao. Wawasili wadjuwe pvo tasi wa mbelala hao. Eni ndo ya mnikali. Mimi, eka tsi waswili, ngaridjo utwaifishe ardhwi ila. Pvala ndapvo ridjo fanye agriculture intensive. Pvala ndo pvahanu, embida mbwani randzi bahani hata udjo waswili, pvala pvadi wamba ndapvo dépôt. Rembida mbwande pvila dju. Hayi, inge mtsingo udjo mhadalwa. Simri ye pasha tre pvanu. Ipvanu mana ritsuandza rikopeze ndjema riona wewe. Ipvanu ngasi wahara ukopa ndjema. Leo mdru ye pasha kar, halawa pvanu nguso Marseille, ye ndziya ngutsodjo undra itsindzwa. Tsindzwa zipvandre. Ola mdru ulilo zinyama, ola mdru ulo na pomme de terre, ola mdru ulo na trama. Halafu sisi, mdru yalawe randzi bahani hata yaswili pvo dépôt, yatsuangalia umsiru ula rempida mbwande. Kapvatsi pvanu pvifanyihao. Leo ngasina bahari, mdru adjoshinda yole kilo afia ra 150. Sha pvo ngandzo sheruti, ngeladhimuo. Yo nde mana rahamba ukaya un village, une ville, un tracteur. Iyo politique. Apvo wakati wa sirikali ngwadja no le funvu lahayo. Nyi marema zisabu. Ili ridjo ukaza apvo baye, baridi ngerema. Nyi marema zisabu. Ngamumtoni hazini. Mwende mwareme zisabu. Midji 457. 400. Heyina mdji yapvo wedja na 10 000 euros. Yo 5 millions za shikomori. Eka mwandzo ike kandza ndo shinda rarenga avion mbili zaka zahe compagnie comorienne. Owadjo udjedjeza Air Comores. Nde midji yahatru, ne sirikali. Yo nde mana kao, ngarambao kaya kamna ulawa harumwa tabu za Kenya Airways, za Air Austral, za Ethiopian Airlines. Hayina ntsiku no tsuka harumwa tabu. Apvo tsudjo mtani harumwa tabu, ndami natsuparo djana mhadani namba mi na shirika. Sha ini sa ridjo ukana ze commune. Riambia ze commune ukaya, ngarendo ra créer société mixte ya transport, yambwao Air Comores. Ye État ngwaona 49%. Nyinyi commune, nena mdru tajiri, nganyina 51%. Yapvo ye président, directeur général wa compagnie, kana unome wa Beit Salama. Ye conseil d'administration itsanganyao ze commune, ndo wadjo unome ye PDG. Apvo ye tarif, ne kérosène, ne prix de revient. Wallahi, hata wallahi wa billahi, ngamlapvo. Ntsuona compagnie ifanyao avion, reka Airbus, reka Boeing, radjo bali 1 500 000 euros. Riwambe uka ngarandzao système ya location hamba leasing, ila nde namna ndo kawandisa. Ze avion zitsodja harumwa ze terrain izo. Kapvatsi namna ratsudjo undra avion. Na apvo ridjo kana avantage, hauka pvanu mana ramba ngasi État souverain, pvanu hawaniho hanyisiwa. Idjo mkinisha rike na vol direct, Paris Moroni. Sha nyinyi, ngamkontso pvanu, e mwanadamu mdzima atsowa ha Inter ili ke daula kedjo wa compagnie. Nyinyi wapeu, nyi wa Komori. Nyi wapeu. Nyi wapeu, haukaya, izo mtriliyao kotsi, ndena mdru humfisidini. Sha kapvatsi namna ya urenga. Kapvatsi mdji pvanu kadjo henda. Epvo rono mwanadamu mdzima adjo amba ngwedjo atrino visa atsodjo mdrihana 5 millions ayeshe. Mwanadamu mdzima. Enge hatso unda mdru amba ngumfanyo mkarakara. Hatsodjo ndo handu huze unda 5 millions. Yalimo mkarakara. Ike wo mdji ike kwadjo unda 5 millions. Pvanu, na maruhedi ngwahi bo wa Komori. Na maruhedi ngwahi, mtsikubali. Mtsodo dja mwamba ukaya, ngaripvirilawo ye amani. Mdru atsikome ye amani yahatru, si ngarienshio ndro, sha nyi na mtsobaki mlole le nyumba za nkatsa, ba indiye namna razoweya. Ntsi yahatru inu ndjema. Mndru tsodjo ulala harumwa vubao, mndru atsitsushe amani. Sha nga rieshelezi za. E amani sontsi pia ngari pviriliyao bo raisi. Ye amani pia, apvo ndapvo rikazo kifu. Ye amani yahe ntsi ngariyandzao. Sha na mabadiliho, sha tsi mabadiliho ya udja ukaya. Leo hari ngutoze pare na ula msaada wa Suudi, ula mha wahamba. Ah, tsi djana djau, hadi ula msaada wala mahala. Ila misaada, na pvala juzi wamba ketsu lazimu ridwale mandza. Apvo nge, ngarimshukuriyao. Na mwambiyani ukaya. Inu mbe ya uheya. Epvala ngamweshelewo epasoko. Ewendji wawo watsoka ona, watsodo enda he mindru. Hata rido juzi sa, yoni ngwarendao. Wono, apvo izo nde zarihundra. Pvanu lazima mwero apvanu. Epvo no mwana wadani wola kweli yazingara yembunzi ila. Yatsoenda ingara Azali yadolipvwa milioni 500 000. Pvanu haina tasi. Haina tasi ngamhundro wangu. Wedja wena mbiya ukabo wada. Pvanu ntsi inu kayina ubadiliha. Wo mswiba. Wo mswiba ika kweli mwisa mwe hantsu ukaya ntsi ila kayina ubadiliha. Yo nde mana kawe ni ya raisi hadja. Ngufanyo zo yandzao. Wo nde mana kawe. Woyi. Mngu nadje ile taswiri yapvo. Haukaza taratibu yazifanyao. Ngwandzo yaranise. Ngwandzo yadje na nkodo, ili yadjuwe ubaki maha mindji, apvo nge ngandzao, haina mndru, yatanabahi, ya ukaya, karitswandza nkodo, wala karidja kubali mwanadamu mdzima, yarendwa adui. Yapvo eka ye adui, haina mndru yafanya zi yena Sambi pvaye, ye adui. Apvo ndo pvanu rikazo kifu. Karidja kubali ranisiwa, Mngu nadjaaliye ye ntsi yahatru ike harumwa amani, ngaripviriliyao. Mngu nadjaaliye ntsi yahatru pvatsidje nkodo. Mngu nadjaaliye raisi woyi yatsike sababu ya ukaya riwane, hauka ngutsaho ndziya ya ukaya riwanise, yaritrie harumwa mfaraka. Yo tsi aibu, eka tsamba mimi Mbeni, yapvo ya aibu ngodahu. Yo tsi aibu, eka hamba we Mtsudjini, yapvo ya aibu ngodahu. Yapvo kedjakaya, ye pvanu utsawoza lwa Komori randzi. Yo nde namna, ole mengu. Ha, ngandzo udamba we Mkomori. Hayi, ye tsi pvurizwa ndahu. Yo nde le kalima la mwiso, ilazimu rike makini. Ngariwaniyao o umoja wahe Komori. L'unité du pays. Ngariwaniyao la paix civile. Nde amani yahe ntsi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nde Fatiha kwezi, nde Fatiha kwezi. Mzee Mrabili kutsi yapvo, mzee kutsi yapvo. Fatiha. Amin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ألف ما بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان الرزق في السماء فأنزله، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان معسرا فيسره، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mkauridunga ngamdjo wakati unu ritimizi le bundji lekalo nde lakaendelea harumwa mdji wa Lyon, la candidat wa Dani, Samadi wa Dani, rais wa Hifadhi Komoro. Wakati unu, ngasi harumwa, donc, mahadisi ya kamili ya ngadjana na uhadisi na baadhwi za wandru ikao warenge fungu harumwa mwanano unu. Mwenyasi Playboy ikao warenge fungu harumwa mwanano unu. Rikahandza ridjuwe, ha ufupvi, baadhwi za fikra ikao zidhibiti harumwa ye discours yatolwa Ridhwani ne kandida, au rambe raisi wahe Rifaidi usiku wa leo. Mwananyasi wa Wadani hafanya discours ya barnamaji, ko yo pvandra mwana, discours ko, mongoni zo fikira zatekelezi hapvanu. Ze fikira zatekelezi hapvanu handani nde plan ya institution. Ziramba nde ze institution. Afrika ye fikira Wadani ya itekeleza yo wajibu ya yo ndo muhimu, na ndo ukaya wafanyihe régime parlementaire. Haka wandru wafanyihe régime parlementaire inu nge sababishao wafanyihe économie par rapport ya hehe nde sirikali yenda wo leo. Ye raisi. Contrôle hakuwa mwe. Voilà. Ye raisi. Ye raisi nguko raisi, na jukumu kuko nguri hwako, sha wadjau, ngapvako ma vice-président, kapvatsuka ma gouverneur, kapvatsuka ma sirikali ya ma gouverneur, kapvatsuka mawakala wa isiwa. E raisi wadjau, ufanyo ne rôle ya chef de gouvernement, ikao nge lazimu ado djelizo, harumwa sasa, harumwa le baraza la mawakala. Yo nukta muhimu hadisi na apvo nge sababishao. Wanu wandru waka, ani mapesa daula, endeleao ma gouverneur, ze ntsi zo pia ngafanya économie, yadjo tsongeza ene nini, mahala ni urajino. E nukta iyo, ka, yo muhimu, ilazimu imkinishe. Wadjau ngapvo nukta pvoko, tsiono kaya ya, iyo thabiti, harumwa ze ndrongoo ya Wadani ya zitekeleza pvanu, mahususwani nde yahusu diaspora. Hawoneso kaya nge lazimu e diaspora, wahundre e haki yahao ya udjo voti. Na wadjau, ze commune, e heli zahantsiwa wakati unu rilo nuwo, katsulungana ne haki. Nge lazimu ze commune zahe midji, naturel, heli ya umbishiha, hena mdji yapvo udjoka harumwa commune, hama nde ngeri hunu. Ziredjei, namna pvoko, kena mdru atsenda renge mdru ulo mdji ulumani, wandru wapvo kala ndro lo pvwadzima, uko ngedjo créer tension, za umanisa wandru harumwa e foncier. Na wadjau ne mawakala. E hadisi yahe mawakala, ika wajibu ika, hande harenge no kwa kari, wandru harenge ntsi, Mitsamihuli na Mbude, ha député mdzima. Wandru waredjei. Marahaba. Wandru waredjei ke asili, ya uka ike 47, pvoko harumwa e 47 iyo diaspora comorienne, ngwao na watsanu. Amfika me masuala ya kamendji, reyahusu kole compagnie ya avion, reyahusu heli ze commune ya lazimu zido hundra ze faida zahao zodjo udjibalia, harumwa ne matalani, mdru Mbeni, yenda abalia gari, yenda litowa hula douane. Ilazimu ye mapesa 500 000 francs haitowa ya hela douane. Wakati djuwa mbu pvala, ya 100 000 francs, wasira harumwa e commune ya Mbeni, ya hema mdru Mbeni ya libala henda, halafu ye 80 000 ya mwezi ndele daula. Marahaba, e gestion, marahaba. Nisaka hakika, barnamaji ya lazimu yango sentsi. Maelezo yao liyo nde discours yatolwa ne raisi wa Rifaidi ikao le bunjio la ilende na ukaza kifu wakati unu. Bunjio ikao likaendelea harumwa o mdji wa Villeurbanne. Wakati ngamina pvwadzima ne mwana matwahiri ikao wadjau harenge fungu harumwa o mwanano unu. Tsikazani tsi upande wahe, makalima, ikao ngena makalima ikao ya dhibiti, au fikira ikao zidhibiti, harumwa e discours yahe mhuu wahe Rifaidi ikao haitekeleza pvanu. Ao, madhukuru ikao haya dhukuru pvanu ya dhibiti, nde yahe, nde zahusu e namna e madhwamana wahe Komori, ridjo hamba, watsina dziso djema ne diaspora. Uliho ni kamfupvi, harumwa ze ndrongoo zinu, na ritsoangalia ze ndrongoo zahe siasa, zilo Komoro wakati rilo nuwo. Ngari ndo rahundre, mpaka ndapvaha, ngapvo wambao nde raisi, ngapvo wambao nde mouvement de 11, ngapvo wambao madhwamana wa sirikali, ngwaona harara ya ukaya, ye diaspora irenge fungu harumwa ze assises izo, no, ritsidjo enda ritekeleza, riwania, ngapvo, riwania, ndazile kawa dawana zizikuru pvala. Apvenge iheli ya zamba pvala, ndazidunga nao, neze ndrongoo ikao, ono, ngarizihaishiyo si diaspora. Almuradi ngarendo ze mbio, na yaungu watu kwa boikie. Almuradi ngarendo ze mbio, enizo fanya rifanye, hata no, e diaspora eka harumwa ze assises zinu, yende pvanu ndo zinu, sha zila wandani amba pvanu, na zinu hizi haisiyo za husu ze assises, nungo na manga zidungana. Marahaba mendji mwananya Ismail. Le shama la Rifaidi ikao mwananyasi Larifu djolo kapvana mwintsi ya Ulaya. Handani tsikandza nidjuwe namna ikao ndo na holiho. Holiho nde namna ibundjilio la Villeurbanne, lapvira la hunu liho, lakaendelea harumwa mkabala wa Villeurbanne. Mahsus, tsikandza nidjuwe namna ikao ndo waona le bundjilio lapvira. Wangalizi watukufu wa, assalamu alaikum. Handani ngamhushukuru mwanama Asumani Maulida, ye hazi, ye jitihadi yefanya. Ngamdjuo ze nafasi ntsashi wakanazo, sha wafanya haina zofanya, udjo filme le bundjilio lahatru. Handani ngamhushukuru kwezi. Eza pvili, mwanama Asumani. Hakika rishukuriya wananyasi waho mdji wa Lyon. Hauka ze conditions climatiques, kazidjaka nyangu le kwa washile wadje ho salimia. Ngapvo mvua, ngapvo baridi. No haizo, ngarishukuriyao, le tengo djitukufu, ikao lishilili riwaswili pvanu. Ngamdjo subutu nambe ukaya, tsi ndo ukaya, waka wendji, sha wastahamiliane baridi, yakao pvahanu pvanu, haindi warambiya ukaya, wadjibi waneze ndrongoo, eli dori wahatru, Ahmed Wadani Mahamoud yakao msama. Apvo ngowe, ngariwashukuriyao, wamdjusuze ngao za udje pvanu, wadje warisidiye. Hama nde namna ridjuwao, e discours ya président wahatru, Ahmed Wadani Mahamoud, ika discours ikao, haina mdru yaishiliya. Hadjibiwa, haindi, hafanya critique yahahe ya ki opposant, mais hafanya ze propositions zahahe za ki leader. Apvo ngowe upande uwo, ndjiliwa namna le bundjilio ladjiri, lapvira, ndjiliwa he discours namna yapvira, haswatan, nishukuriya wandru ikao wastahamiliya, wadungu ye discours kamili, ikao kaidjaka msini mwa une heure et demie, no wandru wakantsi waishiliya, malgré baridi yaka. Harumwa upande wontsi ngandza mdjo bada wani mwandzishi jimla, holiho ndo namna ye Rifaidi yakantsi, namna dje wadjopara o maraya, mashababi, ndini, ili udje watrinye nvuu le shama la Rifaidi lini. Haina bundjilio rahenda. Haina bundjilio rahenda. Ngamshukuriyo le bundjilio la Marseille namna ladjiri. Haukaya, insha Allah. Ye namna la Marseille lakiri, yo nde namna la Lyon lakiri. Rihundru wandru wadja warishiliya, wakati watimize discours ya président wahatru. Basi ngamdjo mwambiyani ukaya. Rangu lo siku rafanya le bundjilio la Marseille. Ngarihundrao wandru weripara, ngwandzao wa adhérer harumwa ye parti. Harumwa le bundjilio la Paris. Ngapvo ma militants ikao ngwadjo wa présenter. Harumwa le bundjilio la Paris, iyo ngayinesao ila faida, iyo ngayinesao ila nvuu yaheze fikra, ikao le dori wahatru, nguzioneso harumwa ye mawasiliano kwezi. Apvo ngowe, upande uwo, ntsina uziya upara. Haina mwanama ikao, nguombo Mwenyezi Mungu, yaone mabadiliho, harumwa ye ntsi ila, wakati udja kwezi. Haukaya, ye slogan yahatru, il n'est pas facile de changer les mentalités, mais c'est possible. Eh ben, wakati udja, ridjangaje usoni mwa Ahmed Wadani Mahamoud, ili rishandje mumbwa, ili rishandje mwendo, ili rishandje, ili rihauwe dira, ili rihauwe cap, ili rihauwe vision, ili ye ntsi ila ibasa uweka Mwenyezi Mungu apvendza. Apvo ngowe, haina bundjilio djo henda, ngashukuriyao, wandru ikao ngwadjo warishiliya, ngaromba Mwenyezi Mungu ukaya, insha Allah, ye parti, pvanu rizamba ro, pvanu rika ukaza, pvanu rika uvuwaza, harumwa ze voti zila. Sha pvanu pvahele pvoro harumwa lo harumwa le dima. Président hazamba ukaya, pvanu hazingara mbe dure ze nyonga. Apvaha ngwandzo djuri msaidiye, rimzingare ye mbaha, ili ridjishiye rimfuwe rimlaze mwandzo. Marahaba mendji bwana mwandzishi jimla, ndo udjiza ukana harumwa Ndi dungwa ni wandru wendji kabisa, mahsusu harumwa upande wa ndzia za internet. Kabla ya zaidi ya wandru shiwi naya, wadungu le bundjilio linu, wakao djihundra harumwa ntsi ya Komoro, wakao djihundra hunu Ulaya, wakao djihundra harumwa Shina, wakao djihundra harumwa ntsi zindji za dunia, wadungu le bundjilio linu. Apvo nge kalima la mwiso, kandza djwe linu kaundu. Wa Komori, mdjihundrao harimwa ye Île-de-France, région parisienne, ngarimlalikaoni le bundjilio lidjofanyisha le 19 novembre, insha Allah, limo mdjini La Courneuve, ye adresse ngaridjo hi communiquer, tsi hale yapvo, ngarihutadjia wa Komori wendji, le 19 novembre, insha Allah, uwo ndo usiku Ahmed Wadani Mahamoud yadjo timizi ye tournée politique yahahe, baada Marseille, baada Lyon, région parisienne, insha Allah, dimanche 19 novembre, insha Allah. Marahaba mendji. Za ukifu, mahadisi yahatru ya direct ya leo, ikao yaka washindzi harumwa le bundjilio la mwenyasi Wadani lakaendelea hunu Villeurbanne, harumwa mkabala wa Lyon. Ngapvo shi marahaba nyi wandru ikao mkao ridunga, harumwa nyi mahala ikao ndo mlio, wandru waume, wandru washe, mashababi, wandru wazazi, wontsi pia, na udjiza kana, karina urantsi ze direct zinu, harumwa nyi katika onge toka wajibu, ngado zifanya ili mdjuzeni ezidjiriyo. Wassalamu alaikum, wa tapaka dabo, na mke wanono.